Ya dai ni gaw shingnan ai salum ngu ai mau mwi mabyin hpe kalang mi bai na re. Ya daw lahkawng hku nna, tsu num la ai hkalem ai ngu ai ga baw hte bai matut tsun ma wa na re. Hpang jahpawt htoi chyip htoi chya rai wa hte hpungdan mai gaw, shi a mare kahtawng de bai nhtang wa sai. Shi du wa ai ten hta, shi a kanu kawa makyin jinghku ni gaw, ndai hkasit kahtawng hta e byin lai mat wa sai mabyin ni hpe azin ayang hkap tsun dan ai. Rai tim shi gaw n kam ai. Hpa majaw nga yang shawng shana sha shi, shi a myi chyaw hkum chyaw rai na, seng tsin mai hte shi hkrum shaga da re majaw gaw, shi dai lam ni hpe n kam ai. Dai majaw shana de jan shang jan kayau wa ai ten du shagu shi gaw, shi a sumtsaw jan nga ai hkasit kahtawng de e sa mat mat re i. Dai lam ni a majaw shi a kanu yan kawa gaw grai shi na matu grai myit ru ai, grai myit tsang ya i. Dai majaw, ma e, na a sumtsaw jan seng tsin mai gaw, mungkan ga e let hkawm ai tsu num la she rai sai. Nan lahkawng a ngang grin ai, ga sadi dung ai, tsaw myit sumri sumdan a majaw sha, shi gaw, shi a num la wenyi gaw katsan ga de n lu du ai, nang hpe la taw ai she re ai. Dai majaw, nye kasha e, nang seng tsin mai a ntsa tsawra ai tsaw myit sumri sumdan hpe tawk hkrut rai na, dan kau na matu myit jahkut da sanu nga na shi hpe e shadum ai. Rai timung, hpungdan mai gaw kanu yan kawa na ga hpe n madat ai sha, shana de shagu du shagu, shi gaw jan kayau ten du shagu dai hkasit kahtawng hte e sa mat mat re ai. Lana mi na ten hta gaw hpungdan mai, seng tsin mai hpang de bai sa sai. Shing rai na, seng tsin mai a makau kaw kaleng rai na, hpungdan mai gaw shi la sa pau hpe e dum shapyaw taw nga ai. Seng tsin mai mung hpungdan mai na makau kaw dung rai na, pyawng ngawn la ai pau nsen hpe madat rai, shi grai tsawra ai hpungdan mai a shingyaw myi man hpe atsi yu rai na, shang hkawng gaw grai pyaw rai na, dai hku nga taw ai. Yup tung hpawa aten du wa shaloi, hpungdan mai a pau nsen hte kalang marang ngoi pru wa ndai hkrit kadawn ni a nsen hta lai na, kaga hpa nsen nna shingran ni grai kasi wa sai. Dai ten hta hpungdan mai gaw, kanu yan kawa tsun ai ga hpe shi dum dat ai. Dum dat nna, ndai nye a sumtsaw jan gaw, tsu num la re kun, masha kaja re kun, nga na shi gaw chyam dingdut mayu wa. Dai majaw shi dum taw nga ndai pau hpe she ndai chyinghkyen hku hku shalut jahkrat dat ai. Jahkrat dat na, pau hpe e sa hta la hkyen ai. Dai shaloi, seng tsin mai gaw, hpa n ra, hpa n ra, ngai hta ya na, nga na, shi a shinglet hpe galu law rai shaw na, shi gaw dai hkrat mat ai pau hpe e chyinghkyen hku hku na hta ya. Dai shaloi hpungdan mai gaw grai kajawng mat ai, kajawng ai hte hkrit ai hte i, rai timung, shi hkrit ai lam hpe e, shi a nja jan seng tsin mai chye kau na tsang na, hkrit ai myi man nsam hpe shi tsam mari sharai la rai na, shi gaw mani sumsai hte matut nna pau hpe bai dum shapyaw dan ai i. Hpang jahpawt rai yang gaw, shi gaw shi kahtawng buga de shi wa masai. Dai shani kaw na shi gaw ndai shi a nja jan nga ai hkasit kahtawng hte galoi ma n sa masai, shi hkrit masai i. Rai timung, shi shana yup ai shaloi, shana shagu, shi a lagaw hpang kaw seng tsin mai gaw, grai yawn ai hte sa hkrap dan taw ai yup mang hpe shi shana shagu mu ai i. Tsu num la ai hkalem hkrum ai ngu ai daw lahkawng gaw ndai hte rai sai, daw masum kaw bai hkrum ga.